P'esei nos tin e konsultanan periódiko ku Santa Rosa. Kontrolnan tambe. Si, nos tin e prestashonnan, Santa Rosa hasi kontrolnan, anos tambe ta hasi nos kontrolnan periódikamente di forma ku nos ta buska evidensia, konfirmá ku en bèrdat e awa kinan ta wòrdu usá pa e propósito di agrikultura i kria. Nos ta mira nos mes komo parti di komunidat Ku nos tambe ta duna un kontribushon na spesialmente awe ku ta dia di alimentashon. Felis dia di alimentashon pa tur esnan ku ta kontribuí na esaki. Ta bèrdat ku desde 2020 nos a bin ku un kolaborashon ku nos gobièrnu i ku Santa Rosa pa nos yega na ofresé un solushon pa e e ta evidente ku na nos isla nos ta karesé di sufisiente awa pa pa hasi agrikultura e kria i tambe e hortikultura. Pues den esei nos a buska un solushon, mi ta haña, mi ta pensa ku nos a bin ku un bon solushon, pasobra semper bo ta keda ku e challenge ku ki otro solushon bo bin kuné, kisas transporte di awa ta un challenge, anto den esaki ta kere kreatividat di web Aruba a bin pa suministrá e awa kinan na nos agrikultornan semper i kuando ku ta kumpli ku e rekisitonan i bo ta haya via di bo tuberia, bo ta haya un a base di e prosedura ku nos ta apliká na Santa Rosa i na web ta haya un meter tambe dediká na esaki. E ta un tarifa spesial, sei tarif manera minister tambe a menshoná i a base di esaki nos tabata tin un bon bon koperashon ku Santa Rosa den ultimo añakinan. Periodikamente nos ta haya informashon di Santa Rosa, nos tambe ta suministrá informashon di forma ku nos ta wak e efektividat di e programa kinan. I ku hopi plaser nos ta ekstendé e intensverklaring kinan ku 2 aña, ku e proposto di despues di 2 aña pa nos yega na un akuerdo final. Dus un akuerdo kaminda ku nos por bai ta pa mas aña nos duna nos kontribushon na e sektor importante kinan pa nos isla. Pues pa nos ta un plaser awe kinan huntu ku Minister Arends pa nos por bai over na firma e intensverklaring pa siguiente 2 añanan kinan i atrobe masha masha danki na team di Santa Rosa. I tambe mi koleganan ku semper a perkurá ku nos por yega na e momento kinan. E ta un momento tòg mi ta haya hopi importante pa nos isla pa pa awe di dia di alimentashon nos por yega na firma intensverklaring kinan.